လောကကြီးကို သင်ဟာမတော်တဆ ရောက်လာတာမဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင်အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှန်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ လောကကြီးကို သင်ဟာမတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင်အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှန်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ ငါ့ထံသို့ လာကြ။ ငါသည်သင့်ကို ချမ်းသာခွင့် ပေးမည်။ အားကိုးရမယ့် သူမရှိ၊ စိတ်ညစ်၍ အားငယ်နေလား။ ကောင်းမြတ်သောဘုရား မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုရား။ လောကကြီးကို သင်ဟာမတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင်အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှန်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ ငါ့ထံသို့ လာကြ။ ငါသည်သင့်ကို ချမ်းသာခွင့် ပေးမည်။ အားကိုးရမယ့် သူမရှိ၊ စိတ်ညစ်၍ အားငယ်နေလား။ ကောင်းမြတ်သောဘုရား မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုရား။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုရား။ မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုရား။ မြည်စမ်းကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုရား။ ta hia ci. Kai le, tuni-in ah ZAC, Zomi Adventist Church Malaysia member khempeuhte le hih group a live i khah hong en leitung bup mun tuamtuam a Pasian tate a masa penpen in ah Happy Sabbath ci-in ah hong nohset masa ing. Tuni-in ah i kikhawm thei kei ta zong i omna tek panin ah i Pasian kibia thei a, Sabbath i manphatna pen kiam lo hi cih tuni-in ah a thakin ah hong zasak nuam ing. Bek tham lo-in ah Topa hoihna hong musak in ah i pawlpi ah zong dam lo a gim lua om lo-in ah i kithuzakna tungtawnin ah tuni-in ah i omna tek, i inn tek panin ah Sabbath hun nuam a zang thei tek dingin ah deihsakna i kipia hi. Tu laitaka thupiang khat hong gen leng. I leitung bup in i buaipih mahmah ahi COVID-19 pen, COVID-19 pen leitung bup ah na sem mahmah in ah, ei Malaysia ci leng mi 5000 val in ah natna ngah khin in ah information tuamtuamte thei khin ni in ah, ahi hangin ah leitung bup level tu zinga ka ngah a nunung pen ah US ah a ngah a vekpi in ah mi 924,262 pha a, tuzan sung i mut dipdep lai amau a dingin ah sun hi in ah, i khuavakte ah amau sai-in a choh ciangin ah a ngah thak pen 37,988 in a ngah thak hi. Tua khit ciangin ah a si khempeuh pen 52,176 hi a, tuzan sung amau a dingin ah sun sung mah de, tua taka a si thak pen 1,942 hi. Tua khit ciangin ah Spain gam ah mi 219,764 in ah ngah a, a ngah thak pen 6,740 hi in ah, a si pen 22,524 hi in ah, a si thak pen 3,617 hi. Italy ah hi a leh 192,994 bang a ngah om khin in ah, a ngah thak pen 3,021 hi a, a si vekpi pen 25,969 hi in ah, a si thak pen 420 hi. Hih taka en suksuk leng zong tampi tak om in cin, ahi hangin ah tuni in ah hih te i et ciangin ah i dinmun, Malaysia i dinmunte ahi zongin ah, a tuate tawh tehna in ah zong phadawm a, Pasian tungah lungdam ko in ah thunget pen i hatsan mahmah ding, i gam Malaysia le Kawlgam bek tham lo in ah leitung mun tuamtuam a, a tate i Pasian tate i kikona mah de, haksatna a tuamtuamte pen eite in ah a thakin ah i phawk dingin ah hong deihsak masa ing. Ai le a masa pen in ah, Pasian thu pen a ci mai ni, a sermon tu laitakin ah tu hun in ah bang hun hiam cih mah de, tua tawh sermon tomno a tawpna lamah i nei ding a, tuni in ah diakdiak in ah i pawlpi mite kiangah kong gen nop in ah, Late 41 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, nang tawh hong omkhawm ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in, nang hong thakhauhsakin kong huh ding a, nang hong hu in ka dikna khut taklam tawh nang kong honkhia ding hi. Tuni in ah i Lai Siangtho simna Isaiah 41 a neu 10 pen tuni in ah, member, ZAC member le a ngai a tate khempeuh tungah hih thu hong hawmsawn nuam ing. I Pasian in ah hih kamciam a tate tungah hong pia ahih manin ah eite i omna tekah khamuang in ah Pasian tungah ki-apna nei ding hi hang cih tun hong gen nuam ing. Red Indian te i ngeina khat om mah hi ve maw? Zong gen ngei ning in ah, ahi hangin ah i thalak nadingin ah hong gen kik leng. Red Indian te i ngeina a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh pasalte ci hi ve maw? Pasalte pen kum 13, kum 14 a phak cianga pasal adulthood cihna mah ne, pasal picing. Amau zi nei thei ding ci mai ni maw? Zi nei thei phial ding, nungak hel ngam ding in ah tangval amau le amau kimuang ding. Tua sen ahih ciangin ah ci hi ve. Tua pen experience khat a neih ding uh khat maw? Tua pen nei uh hi ci hi ve. A khang a khanga la kihilh sawn lo. Ahi hanga tua kum 13, kum 14 a phak mah te, tua hun cianga a nu a pate in ah tenkhansa a piak nop uh pen bang hiam cih leh kum 13, kum 14 a phak ciangin ah ci hi ve maw? Tua pen a birthday ni in ah ci. A mit pen tuamsak in ah zante a sakol khat tawh, mi khat in ah sakol tung tuanpih in ah gamlapi a paipih hi ci hi ve. Gammang tulak a paipih in ah ci. Tua takah mun khat a khia in ah ciahsan vingveng hi ci mawk ei. Ciahsan vingveng hi ci. Amau hun lai bang pen bang hiam cih leh Red Indian gam i cih pen, gammang tulak i cih pen humpi bang teng mah te, a lauhuai gamsa tampi tak om ding ahi ve. Tampi tak om ding hi in ah. Tua takah pen tangval no khat pen amah guaka om, a mit tuamna pen lakhia. Ahi hanga a lakkhiat hanga kim le pam pen zing cip, dai cip. Amah a dinga lauh ding lo ngal bangmah om lo ahi ve. Maw, khat veivei ciangin ah a galpa khat pana humpi hong hawk. Khat veivei ciangin ah a gei pana sahang hong hawk. Lei hong beng damdam mah te. Kei bang ka tangval lai-a khatvei nah thak ka zon lai vua, sahang in hong khem ngei ahi ve maw, ka giahbuk gei pana hong ging in ah lei hong bette bang pen i ci bang ling kaukau kei ahi ve maw. Tua pen ei guak hi lo, i lawmte teng tawh hi lai. Nak lauh lo ding kisa maw. Tua khit ciangin ah gamsa, gam uite hong ham cih dan in ah lauhuai tampi tak om hi ci ahi ve maw. Tua khitte a lipkhap huai vasa ham maw, vasa ham a tuamtuamte zong om in ah, tua bangin ah zan khua in ah ling in ah om hi ci ahi ve. Tua teng panin ah bang ngaihsun a hiam? Amah le amah pen hangsanna khat pen bel hong om to kha ding ahi ve maw. Tua bangin ah zan khua in ah om hi ci ahi ve. Nuvei, khua vak hak sia mah te. Khua vak hak sia le cia, a zan pen a nai tai, second tai mah te. Tua bangin ah ngak in ah om hi ci ahi ve. Tuate damdam in ah khua hong vak hi ci. Khua hong vak in ah a kim a pam ai ta le ci ahi ve maw. A kim a pam ai ta le luitui luang silsialte mu in ah, pakte mu in ah a lungnuam zawzen hi ci ahi ve maw. Vasate hong ham sialsial in ah, tua khit ciangin ah nizang hong kapsuk in ah, ni hong sasuk in ah, a lung pen hong nuam mahmah hi ci ahi ve. A tua laitaka ci, a tua laitaka gambu kawm lak panin ah ci ahi ve. A pianna a pa, ama pianna a pa tektek pen gambu kawm lak panin ah hong paikhia in ah thal tawh maw, ama hun lai-a thal tawh temta tawh a kicing sitset a, a kicing sitset a, a galvan teng tawh a om gambu kawm lak, a gei-a gambu kawm lak pan a pa pen hong pusuak hi ci ahi ve. A khuanung theihtheihte a, zana tua banga haksatna tawh mate, lau-a linga a om laitaka zong pen a man thei lo, a thei hi zenzen le pen a gei gambu kawm lak panin ah a pa in ah thal tawh a tapa pen na na cing den hi ci mawk ahi ve maw. Na na cing den hi. Humpi nelkaite zong in ah, sahangte zong in ah, a lauhuai gamsate in ah a tapa pen a sukha ding hi zenzen le a pa pen na na kiging den hi. Mate. A lau, a patauh laitakin ah, numei, ka pa pen ka gei-ah om hi zen le bangzah takin ah khamuang ning ka hiam ci-in ah khuanung ngaihsutsut hi. Mate. Guai, tua experience panin ah ka gen nop penpen in ah, i Pasian in ah Isaiah tungtawnin ah, tuni-in ah, na Pasian ka hih manin ah lungkia kei in, nang kong cing ding a, nang kong honkhia ding hi, a cih Isaiah tunga a mite a kamciam pen tuni-in ah nang le kei tungah hong kamciam hi, ci a thakin ah eite in ah lungngai khawm ding hi hang. Tua tawh eite in ah a masa pen in ah tha la ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Khaih le i pawlpi mite haksatna zong tuak tek ni mate. Bek tham lo in ah inn sungah kibilhcip in ah i tate zong cim lua kisa vak nuam ding. Nupa zong mate, ni khat ni nih khawng i omkhop bel tawldam in ah nuam mahmah in ah, ahi hang a, a kha sim i omkhop taktak te mate, i zite zong en en leng, mel hoih kim zo tuan lo mate, a mai uh zong siang zo kim tuan lo. Tua dan mah in ah i zite zong mate, phunna zong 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 ding hi mai ai ve maw. I telsiam ding bel tampi tak om kha in te maw. Tuni in ah i pawlpi mite tungah, pawlpi mite tungah tuni in ah kong gen nop in ah, eite in ah lungkia lo in ah tha la in ah maw, Topa sungah tha la tek ni. I thungetnate khiam peuhmah kei ni. Nung in ah tawm mate hong kiam pian in ah, Malaysia leitangah a ngah thak pen hong kiam pian in ah zong i lungdam in ah zong tha la tek hi a, Topa tungah zong lungdam ko hang mate. Malaysia kumpi nangawn in ah bang ci hiam cih leh, April kha 30 ni teh awng puai khan ding a ci phial ai ve mate. Tua ni a pen mi su mi pan tawh nuam taka hih ding in ah mi teng suaktasak ding, i leitangah natna om nawn lo mate, suakta takin ah om ding hi hang ci a gelna Topa in ah deih nai lo hi ding hi ven mate. Tuni in ah hong kizom in ah May kha 12 dong hong kizom hi mate. Tua manin ah tuni in eite lungkia lo in ah Topa kiangah thu ngen ni in ah Topa hoihnate ahi zong in ah i innkuan sungah lungdam koko ni. Nung in ah a ngah thak pen 36 a hiam khat mate, a tawm pen lai ahi ve. Tua laitakah lawmte kiangah ka gen pen bang hiam cih leh, guai, lungdam sam hang ei, 36. Nu ei, nak lungdam huai ei mate, tawm hong kiam semsem ding hi i cih laitakin ah 36 ci-a i lungdam laitakin ah, a 36na pen nang hi zen le teh na lungdam diam mate. I gen nopna bang om hiam cih leh, a ngahte i awina hi peuhmah lo. Tuni in ah a masa penpen in ah 36 ahi ta zong, 200 ahi ta zong in ah, 100 ahi ta zong in ah, tua lakah nang le na innkuanpihte a kihel loh pen Topa tungah lungdam ko phapha ding hi hang. Tuni in ah i pawlpi sungah haksatna tuak tampi tak i om a, thunget ding kisam tampi tak om hi mate. Tuate tuni in ah hong gen nuam hing. Hihte khempeuh pen Sabbath sim a i thungetsak hi a, i genkhiat ahih manin ah tuni in ah pastor ka hihna tawh kong gen ding a, denteh a tawpnate zong thungetna kong nei ding a, kei bek hi lo in ah mimal member kim in ah thungetna nei kim ding hi hang. Nitak ciang ahi zong in ah i phawk bangbang in ah ngen ding hi hang. Hihte a list te tawm hong gen pak leng. Nupi naupaite mate, nupi naupaite tua hun sung in ah zong pen Nu Khawm Nu in ah nau hong nei in ah, tua khit ciang ah Nu Huai Cing in ah nau hong nei in ah, tu laitak a nupi naupang sai, naupai sai in ah i kep pen mate, nupi naupang cih liang bel hi kei sa mate, nupi naupai sai in ah i kep pen Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Niang Boih mate. Tua lo a dang zong om kha inteh, ahi hangin ah hih teng ka theih pak ahih manin ah mate, a dangte zong thungetna ka pawlpi sung nupi naupaite cidam takin ah suah theih nading mate, thungetna phawk ni. Tua khit ciangin ah Sabbath ni sim a i thungetsakte ahi Pa Peter Khaipi, Sia Nu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Lia Nua Nuam, Nu Daily San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal, tua khit ciangin ah Nu Man, maw, Nu Man Laitui khua, i nunga i sanggamnu Kikim Mi pianna nu maw, tuate zong thungetna phawk ni in ah, tua khit ciangin ah thongkiate, thongkiate, Kawlgam a thongkia ahi Tangpau Za Mung, tua khit ciangin ah Malaysia thongkia ahi Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau, Tang Khai No, mate, Setapak panin ah Tang Khai No tu nungkal mahmah in ah matna tuak in ah Paite tapa mate, group ah zong i kipiaksa tuate khempeuh Topa'n ompih a, tuni mahmah thong inn sungah zong pen suakta takin ah Topa hoihna a na muh nadingin ah thungetsak ding hi hang. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah thungetna i phawk ding ahi Sia Thang Khekte innkuan. i omna Seri Kuching ahi zongin ah, Mentari Court ahi zongin ah, Kota Damansara, Setapak, Maluri, mate mun tuamtuamte pen tu laitakin ah i kim i pam ah tua ci lianga lauhuaina om nai lo ci mai ni. En, ahi hangin ah Sia Thang Khekte omna Sugu gei pen i theihsa mah bangin ah mi a zaval bang kimukhia ahih manin ah tua pen lockdown taktak ahi ve maw. Khak cipin ah tua takah amaute khat khat in ah sit in ah Sia Thang Khekte zong nih vei bang a kisit khin hi maw. Ahi hangin ah tuni ciang dong ngah uh teh ci a positive mate ngahna om lo ahih manin ah tua zong Topa tungah lungdam ko phapha ni in ah amau innkuan adingin ah thungetna phawk ni maw. Tua khit ciangin ah a nihna ah Nu Huai Cingte nuta, Nu Huai Cingte tuma ni nih, ni thum ni li lai-in ah Ampang zato ah nau nei in ah cidam takin ah nau nei hi mah leh a nau, a tano Joseph mate pen a huih dikna lam pen deih bang zo nai lo ahih manin ah ci-in ah tua pen ni nih ni thum bang kem a, zanin ah a tawa nei ci kik ahih manin ah tua na na kem lai sawnsawn uh hi. Zingthai ciangin ah tuah ding lam en ung ci ahih manin ah cidam taka inn lam a zot theih nadingin ah eite in ah thungetna phawk ding hi hang cih tun rang gen nuam ing. I omna ciat panin ah hihte khempeuh adingin ah thu ngen ding hi hang. Kai le, thu masa tua teng ci ni maw. In ah, tuni in ah a koi a koi pan ahi zongin ah hih lockdown sungin ah online panin ah zongin ah sermon hoih nonote i za a, Pastor Thlengap in ah ahi zongin ah COVID-19 Home Crusade ci-in ah mate, tuate Kawlgam pan ahi zongin ah mun tuamtuam pan, US lam pan nangawn in ah mate, Kawlpau tawh ahi zongin ah, Zopau tawh ahi zongin ah tua bangin ah kinei tekin ah tha ngah tek dingin ah kilam en hang. Ute naute, tuni in ah i thulu dingin ah, i thulu dingin ah tu hun in bang hun hiam cih mate i lungngaih khop dingin ah tuni in ah kikupna tomno khat nei ding hi hang. Lai Siangtho i sim dingin ah Mate a lian 24, a neu 32 le 34. Mate a lian 24, a neu 32 le 34. Theikung tung panin thu phawk un, thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi cih na thei un. Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le thungetna nei masa ni. A siangtho a nungta ka Pasian, Topa, nangmah in nong bawl a, nong tankhia a, nong bawlna le nong tatkhiatna ka phawkna uh ahi Sabbath ni siangtho in ah Topa na mai-ah hong kun hi ung. Ka hihna bangbang in ah Topa Pasian hong pai hi ung. Tuni in ah Topa Pasian, nangmah nasem na sal kicing lo pen na mai-ah hong ding hi. Na tanote adingin ah Topa a nuntakna uah nangma thute lungngaih nading le kha tha ka got theih nadingin ah Topa, pilna, vantung pilna panin ah ngaihsut theihnate Topa, na Kha Siangtho pilnate hong guan in, nangmah nong ompih in ci-in Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Khai le, i thu ah lut ni in ah, i thu sungah i lut ma deuh in ah bang hiam cih leh, den a comment neu khat om in ah bang om hiam cih leh, Sia Khup Tawng, i phawk mahmah ahi Sia Khup Tawng mate, i sia lui ahi Sia Khup Tawng in ah, Pastor Thu Mung i Sabbath School lesson discussion a piak laitakin ah bang ci hiam cih leh, na siate gel uh a mukmul na na metsak un ci hiam khat a hong gen mawk in ah mate. Ei, zong hi mah ei mate. Mukmul na na hawi ciuciu ung in ah, guai ka et a leh, i pawlpi ah, ko pawlpi ah pen na na hawi kim pian zawzen ahi ve maw. En ah, bang hang hiam cih leh personal commitment ahi ve. Lungsim a kiho khol hi peuhmah lo ahi hang a, Topa aw, hih natna hong damsak in, deihtaka thu ngen in ah, a tua man a i lungsim khat a sam met lo mate, mul met lo liang in ah Topa mai-ah ci a mate, i lungsim a hi in ah ka sam bel met kik sam kai ve maw. En ah, ahi hang a mul bel met nai lo ding. En, Topa in ah hun hoih, hun nuam hong piak kik nading lametna in ah mate, sai-ip puan i silh liang kei ta zong ci-in ah Topa mai-ah ngetna khat tua kilatsakna in ah a na hawi ciuciau hi mawk ung maw. Ngai le hong telsiam un. Bangbang hi leh, tuate bel i maitai nadingin ah ngaihsun ni in ah. Guai ute naute tuni in ah theikung tung panin ah ci ve maw, tenghansa la un ci. Singkung khat pen kum khat a cin nadingin ah a gah hun khat hong om a, a teh a no suah hun hong om in ah hong paak in ah hong gah in ah tua khit ciangin ah a gahte hong pulh in ah tua khit ciangin ah a teh no hong suak in ah cih bangin ah hong om in ah tuate in ah khuahun pen maw, bang hun ahi hiam cih pen hong kilangsak hi. Ei khamtunga i om laitakin ah mate, khamtunga i om ciangin ah phuitong paak ciangin ah bang kiphawk hiam mate, phuitong paak ciangin ah ei lungdam bawl, kum thak mate, kiphawk lian ahi ve. Tua singkungte in ah a hun a hun a hong kilat mah bangin ah hih theikungte na et uh ciangin ah mate, khuahun pianzia pen phawk un ci-in ah Jesu in ah thu na na hilh hi. Kei le ute naute, ei Seventh Day Adventist te in ah bang ci hiam cih leh, hilhkholhna prophecy pen thupisak mahmah in ah tua lak panin ah a diakdiakin ah Daniel i genkholhnate le Mangmuhna John i genkholhnate pen i lunglut diak hi. Bang hang hiam cih leh a dang kamsangte i gennate pen lunglut lo hi lo in ah tuate in ah ama i period pen sau lo in ah tua thupiangte pen hong cingto, hong cingto ahih manin ah Daniel i thugen leitung tawp dong a huam hi a, Mangmuhna i gen zong leitung tawp dong a huam hi in ah tua gel tawh i sin ciangin ah prophecy ci-in ah pawlpi dangte i sinkhak loh mate, i hamphatna lianpi ahi mailam thupiang ding pen eite in ah tua teng maw, kinbawl mahmah pawlpite hi hang. Tua bangmah in ah hih thupiangte i ngaihsut ciangin ah, tu laitaka thupiangte i ngaihsut ciangin ah a lamdang hi kei ve aw mate. Ei, hih thupiangte pen Jesu in genkhol hi lo maw cihte ei zongin ah, i kammal zatte ei zongin ah a tuamtuam tua bangin ah om hi. Tuzing in ah YouTube panin ah news khat ka ngaih a leh bang ci hiam cih leh, Australia te le Britain te zong pai inteh, US te in ah China Sea mate, China, Teo tawng pen le a cih mate, tua South China Sea tengah pen tun practice na, gal kido nading practice na nei in ah Sente pen a to lua uh hi ta maw, kiging in ah tua bangin ah om hi ci. Hih natna a tuamtuamte hangin ah mate, hih natna a tuamtuamte hangin ah hih pen kua patkhiat a hiam, kua bawl a hiam cih teng tawh tun pen hih tengah US ahi zongin ah mi tampi si ziahziah mah leh a tua teng a kin om, ahi hangah a tua teng a letsa ci dingah a ha gawigawi hon khat om hi ta ahi ve maw. Tua hi teh ah hih natna a tuamtuamte hangin ah bangteng nauhset tuai hong piang ding hiam cih pen kigen thei het lo hi maw, kigen thei het lo. Daniel in ah mailamah thupiang ding ama mangmuhna bangbang gen in ah mate, tua teng atsuk atsuk in ah, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, Daniel aw, nang pen mihoih mahmah na hi a, hih thu khempeuh seal in, ci maw, seal in a cih teh ah khupcip phot in, a hun a hun in ah tuate hong kihong ding hi. Tua pen tuma Jesu hun pen tuma kum 2000 hi a, tuma kum 2000 ma, mate, kum 2000 le kum 800 dektak kim a Daniel i gen pen, Daniel hun laitakin ah bang ci hiam cih leh, seal in maw, khuhcip phot in, a hun hong tun teh damdam in ah hong kihong ding hi ci-a a gen hi a. Tua a gen pen Daniel i gen, tua buaina ahi zongin ah hun tawpa thupiang ding pen Jesu in zong tua teng mah na na khoh kik in ah, tua khit ciangin ah Jesu khit ciangin ah mangmuhna a mu ahi Johan in ah tuate khempeuh pen sapi panin ah hong sutsuk in ah mate, Daniel i mangmuhna tawh a kituak in ah tua bangin ah hong gen suksuk a, a tawpna Rome ciang tung ta mate, Rome panin ah bang ci hiam cih leh, hiah papacy ah maw, Pope thuneihna hong pai in ah, tua Pope thuneihna zong pen ni 1260 bei ding hi. Tua khit ciangin ci-a hong gente zong pen hong bei suksuk, hong bei suksuk ta ahih manin ah, tuni-in ah i ngaihsut ding pen Theikung tung panin ah tenghansa la un a cih mah bangin ah, i hun tu laitaka i om hun pen, mate, tu laitaka i om hun pen, i hun pen bang hun a hiam cih pen a thakin ah eite in ah lungngai ding hi hang, ute naute. Tuni-in ah Lai Siangtho mun khat khelin ah deihtakin ah gen ding zong ka sawm kei a, ahi hangin ah i thu a tangpi tu lai hun a thupiangte bang hun ah om ka hiam cih pen a thakin ah eite i ngaihsut ding kisam hi. Ka bahta mai ka sin ciangin ah a ledan, mate, a ledan lai-in ah ka bahta mai pen kinak sin mahmah in ah, tua laitak nangawn a ka lungsim a om pen bang hiam cih leh, 1914 le 18 kikal, 1934 le 1945 kikal a, mate, a na suak le a na khangkhiate nak kamsiat sam ei ci ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tua leitung buaina teng laitak ah amau a khangkhia hi ve. Ei zong tua laitak ah a khangkhia hi leng galkap ding, galdo ding, zong si ding. I sih kei a leh zong kialpi thuak ding. Bek tham lo in ah natna tampi in hong zui lai ding, mate. Tua hi teh amau a kamsia hi ve, ci ka hi ve. Tua khit ciangin ah, galpite hong veng in ah ei hun hong tung, mate, ei hun hong tung. Ahi hangin ah galpi hong piang ding cih kitel lo. Tua lak panin ah tuni-in ah Lai Siangtho i sin, i sin ciangin ah hun tawp lam om hi hang cih pen hong kitel semsem a, 2020, mate, 2000 khit ciangin ah technology ahi zongin ah hong khan cihtakin ah hong khangto uh in ah, thupianna zong manlang semsem, i thuzakte zong manlang semsem, mate, thusia zong kitamzak semsem. Tua bangin ah eite in ah, i hun, i khuahun pen kiphu toto hi. Ahi hangin ah maw, ute naute, tuni-in ah Pasian thu in ah Johan in ah bang ci hiam cih leh, note kisik un, kisik hun ta hi. Pasian gam hong tung ta ding hi ci-a deihtak a a kiko laitakin ah, maw, a kiko laitakin ah mite tampi tak kisik nuam lo in ah, mite in ah a hoih lamin ah na tampi tak ngaihsun a, tu laitakin ah zong pen i leitung ahi a leh hih bangin ah hong sia in ah, i mitmuh ah, i thuzak ah ahi zongin ah tampi tak siatna hong tung hi mah leh, mi tampi tak, a diakdiakin ah prosperity preachers, mate, ahi zongin ah dam zo, hau zo te in ah bang ci hiam cih leh, a hoih lamin ah la in ah, i leitung pen a hoih semsem ding, kilemna tam semsem ding, tua ci ding, tua ci ding cih teng tawh mite pen na na khim in ah, Pasian tawh kinaih theih loh nadingin ah, Pasian tawh sunga deihtak a ki-ap theih loh nadingin ah mite na dal gige, Satan i vanzat pen tampi tak om hi cih tuni-in ah hong gen nuam hi. Tua i gen ciangin ah Jeremiah hun i phawk a, Jeremiah hun ciangin ah Jehoiakim a tapa ahi zongin ah Jehoiachin, mate, tua pen Israel gamah kipaipih in ah, Israel gamah Solomon hun lai-a khamhai a manphate kipaipih in ah, khangno honpi khat sal a kipaipih laitakin ah, mite lungkia in a om laitak a, ei, Topa hong maisak in, Topa aw, ci-a mite ki-ap ding a, Jeremiah in ah hih thupiang khempeuh pen Pasian i gelsa hi. A hun hong tung a, tuma in ah note in ah kisik nuam lo, ka gen lai-a kisik nuam lo na man ah hih bang hi, tua ahih manin ah lehdo kul peuhmah lo hi, ci-a, mate, hih thu teng hong piang ding hi, ci-a a genkholh laitakin ah prophet Hananiah, prophet dang khat om ahi ve maw. Aman zong a zuau gen hi peuhmah lo, ahi hangah ama prophecy, kamsanna a ngahna pen a tuam hi mawk ding ahi ve. Tua in ah bang ci hiam cih leh, Babylon khuapi panin ah, Babylon te khut sung panin ah eite i suakta ding hi. I kumpipa ahi zongin ah ama i hong laksak van manpha teng zong hong ciah ding a, i gam pen nuam ding hi, ci-in ah deihtakin ah amah in ah tangko hi. Amah in ah tangko a, mite in zong tha ngah ding hi, mate. Ahi hangah Jeremiah in ah bang ci hiam cih leh, singhak khol khat pua in ah maw, Hananiah aw, na thugente pen a takpi a hiam, mate, a man hiam, na gente a man takpi a hiam, Israel gam in ah nuam nopsakna, Judah gam in ah nopsakna ngah semsem ding hi cih na gente pen a man takpi hiam cih a hun hong tun ciangin ah kilang ding hi, ci-in ah na na gen hi. Hanania in ah bang behlap lai hiam cih leh, Jeremiah i hakkol, sing hakkol a bawl pen tua la in ah, i Topa in ah maw, Pasian ah bang ci hiam cih leh ci-in ah, tua hakkol pen lei ah deihtakin ah sat in ah sattan hi. Sattan in ah, hih a kitan mah bangin ah i Pasian in ah Babylon-te khut panin ah eite hong honkhia ding a, mate, eite hong honkhia ding a, amah in ah Babylon panin ah Israel, Judah gamah hong ciahsak in ah gam nuamtak hong, hun nuamtak hong pia kik ding hi ci-in ah a mite na na gen hi. Ahi hangin ah Pasian tungah Jeremiah thu hong tung kik a, bang ci hiam cih leh, nang in ah, Hanania aw, nang in ah sing hakkol pen na siasak a, tua manin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Israel-te tungah sik hakkol ka guan ding hi. Hih sangin ah gimna ngah zaw lai ding hi uh teh ci-in ah, tua bangin ah amah in ah thu na pia a, Jeremiah in ah Hanania kiangah, tu kum sungin ah na si ding hi ci. Pasian sawl taktak ahi Jeremiah i thugenna tungtawn in ah tua kum mah in ah Hanania pen na na si hi. Tuni in ah i gen nop in ah bang om hiam cih leh, prophecy tampi tak tu lai thupiangte tawh zong om kha mah inteh, ahi hangin ah tu laitak bang hun hiam cih pen eite in ah i phawk dingin ah kisamsa ing. Maw, i siate zongin ah, thugen siamte ahi zongin ah, mate, pastor minthangte i thugente eite in ah tuate tawh kikhim lo ding hang a, Lai Siangtho sim in ah, prophecy-te ngaihsun in ah, tua teng tawh i hunte, thute hoihtakin ah ngaihsun ding hi hang. I telsa mah bangin ah, Pastor Joshua in ah bang ci hiam cih leh, March kha 27 ni in ah ci ve maw, hih leitungah Covid virus teng pen bei ding hi ci-in ah ka genkhol hi, Topa in hong hilh hi ci. Deihtaka awng in ah, March kha 27 ni a, a na bei ding a, a lam en tampi tak om ahi ve mate. Ahi hangin ah kilamdang nai kei mate, tun suk zaw lai. Tua lo a dang zong genkholhna om inteh, mailam hun ah zong om lai inteh maw. Mite in ah siatna sangin ah nopna lamah, mipite tai nading le thuhilhna lam sangin ah hehnepna le, mate, lampialsakna lamah, thupha lamah mite tampi tak paikhialsak ding a, himah leh tuni in ah ute naute, eite koi munah om i hiam cih pen a thakin ah eite in ah lungngai ding hi hang. Na nuntakna, ka nuntakna eite kisittel ni. I Pasian in ah tuni in ah thupiang ding, Jesu hong paikuan ciangin ah a thupiang ding teng pen tuni in ah amah in ah hong genkhol dipdep in ah, Mate 24-na, mate, tua khit ciangin ah Luka sungah zong honpi khat mah na na gen ahi ve maw. Noah hun lai bangin ah ci. Noah hun lai en leng, guah zu ding hi, tua ci ding hi ci. Guahzuk pen amau hun laitakin ah bang ci, guahzuk om nai lo. Leinuai panin ah tuisamte phul in ah, tua in ah a kisam teng pen pia ahih manin ah guahzuk pen hi thei lo ding a a kingaihsun ahi ve maw. Ahi hangin ah a hun hong tun taktak ciangin ah guah hong zu takpi in ah leitungah tuicin tung hi. Tua ma in ah mite in ah bangci om a hiam, mate, Pasian phawk lo in ah zu le sa nopsakna khempeuh tawh om uh hi. Tua mah bangin ah mihing tapa hong paikuan ciangin ah ci-in ah Luke 14 ah en le, Jesu i genna om ahi ve maw. Tua takah bang ci hiam cih leh, Sodom le Gomorrah thu tawh hong genteh leuleu. Lai Siangtho i cih pen mate, a vekpi in ah a kizom hi a. Den a i lesson bangin ah the Bible and the Bible alone, mate, a dang kukate sangin ah Lai Siangtho mah i kuka a, tua thupiang khempeuh pen Jesu nangawn in ah hun beisa pen amah in ah tua teng man den hi. In ah tua in ah hun beisa thupiangte pen thuman hi cih pen eite hong hilhna hi mawk ahi ve maw. Eite hong hilhna ahih manin ah tua thupiang thuman khempeuh, mate, hun beisa hong pai a piang pen tuate in ah tenkhansa i lak nadingin ah Pasian in ah mailam hun a dingin ah hong piangsak hi mawk hi. Hong piangsak hi mawk hi maw. Tuate a na theikholte in ah kiging ding hi. Ka phawk khat bang om hiam cih leh, 1914 kum in ah Prama Kabasit piang a, 1918 ciangin ah hong bei hi. German-te pen sityaw-ci gik mahmah kipia in ah, a tho zo lo zah dongin ah amaute tua bangin ah kigawt in ah tua bangin ah om hi. 1930 kim hong om ciangin ah England panin ah khangno khat ahi Churchill mate. Churchill in ah bang ci hiam cih leh, England-te aw khang lo un, na gal uh mate, na totcil gawpsa uh kipan kik hi. Hun khat ciangin ah hong buaipih ding hi. Tuate buai mahmah ding hi uh teh. Tua ahih manin ah tu-a kipanin ah pan la un, kiging un. Maw, na galte adingin ah kiging un ci-a deihtaka lai at in ah, deihtaka news aw, kuaman um lo. Maw, kuaman tua banga thupiang ding um lo. Ahi hangin ah a genkholhsa mah bangin ah bang hiam cih leh, hun beisa a thupiang teng a man, maw, 1914 a tua ma a thupiang teng a et ciangin ah mailam ah hihte pen kipan kik ngelngel ding hi cih pen tel lua ahih manin ah tua teng a warning a pia. Ahi hanga a tua pen England kumpi le mipite in thudon lo. 1939 taktak ciangin ah German pen kuama dal zawh loh in ah hong kipankhia in ah Dutiya Kaba Sit hong cinia mawk hi. Tua ciangin ah genkholhna, hih Churchill i genkholhna teng pen man lua ahih teh amah pen muan cih taka kimuan in ah, maw, Chamberlain a kici ama i ဝန်ကြီးချုပ် pa in ah ama mun awn ngiat in ah Prime Minister a koih ahi ve. Tua in ah deihtaka hong handle ciangin ah, maw, a makaih ciangin ah Dutiya Kaba Sit panin ah hih German le a lawmte pen damdam a hong zo uh ahi ve maw. Thumu kholpa tung panin ah tua bangin ah damdam in ah hong zo uh hi. I gen nop penpen in ah bang hiam cih leh, hih thupiang, hun beisa thupiangte khempeuh pen mailam a tenkhansa i lak ding hi a, guai Jesu nih veina hong pai ding. Thessalonika nihna, mate, khatna a lian 4 a neu 17te i et ciang ahi zongin ah Jesu hong pai kik ding. Johan a lian 14 a neu 1 pan 3te i ngaihsut ciangin ah zong pen kong pai kik ding hi, note adingin ah mun ka bawl ding hi cihte ahi zongin ah, i mai-a gimna sagihte ahi zongin ah, mate, a tuamtuam a piang dingte ahi zongin ah, tuate khempeuh Jesu i hong vaikhakna, Johan i mangmuhnate ahi zongin ah, mangmuhna tuamtuam panin ah eite in ah i sin a, hihte khempeuh pen eite a hun in ah, a period in ah, mate, i ngaihsut ciangin ah tu laitakin ah eite koi teng a ding i hiam cih pen i ngaihsut ding kisam mahmah ta hi. I lungsim pilvangsak in ah, kei tu laitak koi ah om ka hiam? Daniel hun ah om ka hiam? Topa Jesu hun ah om ka hiam? Mate, kum 2600 huam sungah om ka hiam? Tua khit teh om ka hiam cihte eite in ah a thakin ah ngaihsun ding hiam? Daniel in ah 2300 genkholhna ci a, tua khit ciangin ah biakbuk kisiansuah ding hi ci a ve mate. Biakbuk kisiansuah ding. Tua pen deihtaka i sut ciangin ah 1844 a bei ta. Jesu pen mun siangtho pen a pai a, tua tak panin ah a sep ding teng siampi in ah a sep khit ciangin ah kumpi bangin ah eite kiangah hong pai ding a, amah a um leh ama deihna bangah a nungta, ama i midikte la dingin ah hong pai ding, hong pai ta ding hi cih pen ei Adventist-te i tangko hi. Hih thupiang khempeuh mate, thupiang ding, tunai-a thupiang ding khempeuh pen a na genkhol maw, a na genkhol hi. Tuni-in ah tua takah kialpite ahi zongin ah gal kidona, mun tuamtuam ah gal kidona om ei mate. I Kawlgam ah COVID-19 tawh pawlkhat a buai laitaka i gal kumpite mate, galkapte ta leuleu pen AA te kapa buai mate. A tua lakah ei Zomi Chin mite in ah kilaithuak honpi khat sihlawh mate. Buaina tampi, hih teng bek tham lo mun tuamtuam ah zong om. Dena i gen mah bangin ah tua natnate tawm hong veng le zong pen, hih pen kua hang hiam hi ta hi ve maw? Gam tuamtuam in ah tun Sente tunga en a, hagawi-a bangzah hong loh ding mate. US in ah bang trillion bangzah a hiam ci. German in ah bang hiam ci a thopianna billion 130 liau ding ci ve maw? Ahi hanga tun sihbeh sihbeh lai ahih teh a khankhan nuam lai ding mate. A tua a leiba teng pen tua dana sik dinginah, seninah, ko hang cih hi tuan lopi ci ding mate. Ko bawl hi tuan lopi, tua ci kinial ding. I vai pen Malaysia dan le vai sah to semsem ding peuh hong banginah, hihte khempeuh pen eite nunga Pastor Chan Sang i gen mah banginah, Maranatha sunga mate, tuate khempeuh Ellen G. White writing sungah maw a kigen hi a, tua mailam hun a dinginah eite inah ei a dinginah khuangvak dinginah a hoih pen a om ding hi i cih, haksatnate khempeuh mate, buainate khempeuh pen i mai-ah om hi cih eite inah a thakin a lungngai ding hi hang. Tuninah hihte khempeuh i gen cianginah nang a ding le kei a dinginah lampi om nawn lo hi cinah eite inah kha kunkun ding i hiam? Hi lo hi, ute naute. Kikhawm thei kei mah teh. Mate, tu laitakinah, ahi hanginah na biakinn a khak hanginah nang kikhak lo hi. Nang le na Pasian kizopna pen kisutan peuhmah lo a, nang pen biakinnpi na hih mah banginah na inn bek zong pen biakinn a zang thei na hih maninah tuninah na Pasian mu dinginah na kiginkholh nadinginah eite a kihanthawn hi zaw hang. Na innkuaninah bang kisam hiam cihte a thakinah eite inah lungngai ding hi hang. Khai le Adventist innkuan i hih mah banginah kumkikna lam en innkuante i sim ciang ahi zonginah nu le pate i poimawhnate i thei a, a diakdiakinah pa pen i poimawhnate zong eite inah tampi i thei hi. Peter le James te, Paul te ahi zonginah mate, thong innah om inah, thong paninah amaute a lamdang takinah Pasian min phatinah a om laitakunah thongkongte kihonginah, thongkongte hong kihonginah, tua tak paninah mi khempeuh thongkol bulhte ahi zonginah a vekpi inah kiphelinah lamdang sa inah om hi. Thongcingpa pen hong pai inah lamdang sa lua inah a vekinah kihong ahih maninah amah inah bang ci hiam cih leh thongket khempeuhte pen taimang dinginah, maw, taimang dinginah amah inah na na ngaihsun kha hi. Himah leh Paul ahi a, Peter ahi a kha, mate, tua inah bang ci hiam, kithat kei in, lungkham kei in, ka vekpi unah ka om uh hi, a cih cianga lamdang sa lua, thongkong la kihong, mi khempeuh lah kol paninah suakta, ahi hanga a vekpi uh a kim cih lah a muhte lamdang sa lua, Pasian nasepna lamdang mu ahih maninah thongcingpa inah amaute mai-ah bokinah, tote aw, gupkhiatna ka ngah nadinginah bangci, bang sem ding ka hiam ci. Tua cianginah amaute inah i Topa Jesu um inla, um lecin, mate, nang le na innkuanpihte in gupkhiatna ngah ding uh hi ci maw. Topa Jesu um lecin nang le na innkuanpihte in gupkhiatna a ngah ding uh hi. Khat veivei cianginah i upna, i nu le i pa i upna tungtawninah i tate inah zong gupkhiatna ngah ding hi cih mate. Khat veivei cianginah tua zong kingaihsun thei a, i lakdan zong tampi tak om kha mah inteh mate. Ahi hanginah hih ci ngaihsut kik leng, gupkhiatna, Jesu pen Honpa le Gumpa i sanna pen personal savior mate, mimal a Honpa le Gumpa i sanna pen i tate a dinga kibawl thei lo hi ei mate. Ahi hanginah na upa le na innkuanpihte tawh gupkhiatna na ngah ding hi. Ute naute, tuninah Jesu Honpa le Gumpa a sang nu le pa i hi a leh i tavuan in bang hiam cih leh i tate, i tate Honpa le Gumpa i sansak nadinginah i tavuan lian mahmah a, zing nitakinah i biakpiaknate zonah Pasian thu deihtaka i hilhna tungtawninah i tate inah Jesu pen Honpa le Gumpa hong sanna pen bang hiam? Amau i gen mah banginah Jesu Khrist na um a, na upa le nang le na innkuanpihte inah gupna na ngah ding uh hi, a cih mah banginah tuninah i innkuanpihte tawh eite inah gupna i ngah nadinginah pate inah tavuan lianpi nei hi hang. Nute inah zong i nei a, i innkuan inah Pasian maipha zonga i om theih nadinginah tuninah hih Sabbath ni hun nuama i kigennate eite inah a thakinah tha la khawm ding hi hang. A tawp a tawpna, tu hun inah bang hun hiam cih pen a thakinah lungngai khawm ni. Jesu thugen ahi zinlingte zong inah, nimialte zong inah, mate, khamialte zong inah, aksi kiatte zong inah, i theihsa mah bang inah hihte pen 1700, 1800 inah a kicing honpi khat om a, tua bek tham lo inah zinlinnate zong inah, kialpite zong inah, mate, natna sia a tuamtuamte zong inah, gal kidona mun tuamtuam ah hihte om ding hi a cih, mate, tuate khempeuh pen tu inah hong kipan, hong kipan ta ahih man inah nang le kei pen hun tawpna taktak ah om hi hang cih tu inah hong gen nuam hi. Koi tengah om hiam? Nang bek tham lo inah na zi, na innkuanpihte ading inah gupkhiatna lampi, eite i lungchona pen koi teng om a hiam cihte ei zong inah, eite inah a thak inah lungngai ding hi hang. A thak inah i mimal, i hun, i ngaihsutna ah koi tengah om ka hiam cih a thak inah eite inah lungngai inah Pasian maipha zong ding hi hang. Tuni inah nang ading le na innkuanpihte ading bek tham lo, na kim na pam ading, a diakdiak inah ei ZAC pawlpite, i pawlpi ading bek tham lo inah Zomi ading, Malaysia kumpi ading, mate, a sem a bawl, natna a nei, mate, a kemte, a khoite ahi zong inah, leitung bupa US ahi zong inah, Italy, France, Germany, a thuak khempeuhte ading inah thupha, Abraham nang tungtawn inah mite inah thupha ngah ding hi a cih mah bang inah, tuate ading inah i thungetsak hun hi. Jesu tawh na kizopna tuni inah a thak inah eite inah kilangsak ding hi hang. I hunte ahi a leh Pasian beel inah leitung nopsakna, tuhun ciang inah siatna inah na kongbiang nangawn hong tung ding hi. Na vahkhiatna zong, na mitmuhna ahi zong inah, na phone pan ahi zong inah, mate, na ngaihna pan ahi zong inah, na bil pan ahi zong inah, na mitmuhna pan ahi zong inah, khemna tampi Pasian kianga lunglut lo a, mate, hong lampialsak ding tampi tak a om laitak inah tuni inah kei koi takah om ka hiam, mate. Khat veivei ciang inah laivuan a zingte hi ding inah, tua pen a nitak ciang inah, nuvei, ka zingte ka laivuan ding om hi ven ci-a kintakah lai i sim mah bang inah, a sawt lo inah eite, mate, eite Honpa i mu ding a, haksatna tua kikal zong tampi tak om kha mah inteh, tuate khempeuh ading inah Topa maipha zong ning inah, kei le ka innkuanpihte inah hotkhiatna ka ngah nading inah bangci ding ka hiam ci-a eite inah lunggel a, tu laitak inah bang dinmun ah om i hiam, i khuahun bang a hiam cihte eite inah a thak inah lungngai a, Pasian maipha a zong a tate khat ciat i hih theih nading inah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Khai le, i hih ngei mah bang inah tuni inah thungetna tomno pawlpi ading dena thungetna i phawk ding teng, mate, tua teng thungetna hong nei khawm ning. I vekpi inah Topa mai-ah kun ni. Thungen ni le. Siangtho a vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Topa, na hoihna, na itnate kicing inah na tanote tuni inah na Sabbath ni inah biakinn ah paikhawm thei lo hi mah le ung, ka omna ciat pan inah Topa Pasian aw, na Sabbath nuamnate Topa cidam tak inah hong musak biak Pasian, nangma tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni na maipha hong zong na tate khempeuh Topa, ka mawh ka khelhnate hong maisak a, tuni Sabbath ni manpha tak inah Topa, na thu nungten tate Topa, ngai bek tham lo inah sim inah Topa, nuntakpih a nangmah tawh Topa kipawlna hun nuam tak Topa, mimal kim, innkuan kim ka neih theih nading inah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni inah Topa Pasian, Sabbath ni sim a kong nget uh ahi, kote hong uk Malaysia kumpite ahi zong inah, kote hong it a hong donden ahi UN lam makaite ahi zong inah Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Topa, amaute nangman thupha hong piaksak in. Topa, nangman hong kepsak in, nangman hong makaihsak in. UN makaite ahi zong inah, campaign-te ahi zong inah Topa, nangman thupha hong piaksak inla, Malaysia tu laitak inah ka buaina uh Topa, nangman na thei hi. Na theih loh inah thu khat zong piang lo ahih man inah Topa, tuni inah kong nget kong thum ma inah a thei ka Pasian nangmah na hi. O, COVID-19 i buaisakna tawh Topa Pasian, kumpite, nasemte ahi zong inah Topa Pasian, siavuan siamahte buai inah om uh hi. Tuni inah Topa Pasian aw, kumpi makaite, galkap thunei uliante, palikte ahi zong inah Topa, O Topa Pasian aw, siavuan siamahte, tu laitaka zato sungah a om Topa, lupna tungah a om na tate khempeuh zong Topa nangman thupha hong pia in. Sabbath thuphate pia Topa, noptuamna lianpite Topa Pasian nangman hong piaksak ta in. I leitungah Topa Pasian thudang mahmah lut lo inah Topa, hih natna hang inah Topa, a thuak ahi gam tuamtuam Topa Pasian ka phawk uh hi. Tuni inah Topa Pasian, nangmah kong um kong muang uh hi ci-a sumtung nangawna a at ahi US inah zong Topa tampi thuak hi. Topa Pasian, Topa, hihte lakah zong na mi siangtho tampi tak om kha mah inteh Topa. Nangman ompih in, kumpi thuneite zong inah Topa, nangman thupha pia, a thuak na tate, o, a si a bote Topa Pasian aw, om nawn lo inah Topa, damna ka ngah theihna nei ungah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. US ahi zong inah, Italy, Spain ahi zong inah, Germany, France, Topa Pasian, Topa, a thuak Russia ahi zong inah Topa, a tam thuak, a tawm thuak bang inah Topa Pasian aw, gam kim phial inah Topa Pasian aw, thuak hi ung Topa. Hih ka lungkhamna khempeuh nangma khut sungah Topa kong puak uh hi. Nangman hong ompih in. Hih natna inah Topa Pasian aw, leitung beina hi nai lo a, o Topa Pasian aw, na tanote inah hun pha, hun kilawm ka ngah kik uh a Topa, nangma kiangah kong ciah kik theihna un ah Topa, lesson hoih tak ding inah Topa nangman hong piaksak ta in. O Topa, tuni inah ka pawlpi pan inah dam lo ahi Nu San Nu, Nu Zam, naupaite ahi Topa, Nu San Nu, Nu Zam Nu ahi zong inah Nu Niang Boih le Topa, a kikhum kha lo Topa Pasian na tanote zong om ding hi. Topa Pasian nangman ompih in, a hun tak ciang inah cidam tak inah nau nei a Topa Pasian aw, nangma hoihna nong muhsak nang le Topa Pasian aw, na pawlpi na mite Topa Pasian nong khansak nang inah Topa nangma khut sungah kong ap hi. Bek tham lo inah Topa Pasian, tuni inah Sabbath ni sima ka thungetpih uh ahi Papi Peter Khaipi, Nu, Sianu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Lian Nuam Nuam, Nu Daily San Kho Bik, Pa Thang Khan Lal, Nu Man, Laitui khuate zong ka phawk uh hi Topa. Hi lo a dangte zong tu laitak inah Topa, Nu Nuam Lek zong Topa Pasian aw, gilsung natna tawh om hi Topa, nangman kem in. Amaute natna tuamtuam hi mah leh Topa Pasian aw, a damsak thei zato Mangpa Jesu nangmah khat bek na hih manin ah Topa, amau i damna Topa Pasian aw, nangman hong piaksak a, nangma hoihna tu Sabbath ni mahmah inah Topa Pasian nangman hong kilangsak in. Tuni inah Topa Pasian, ka inn sung tek vuah suakta tak inah om thei hi mah le ung Topa, thonginn sungah Topa Pasian aw, lukhun khakhun a om Topa na tanote ka phawk uh hi. Masa pen inah Topa, Kawlgam pan inah Pa Tang Pau Za Mung, Malaysia pan inah Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau, Tang Khai No, Topa Pasian aw, i na tanote tuni inah Sabbath ni lungnopnate Topa nangman a thak inah hong piaksak ta in, nangman hong kepsak in aw, a sawt lo inah Topa Pasian aw, thonginn pan inah Topa suakta, nangma hoihna mu a, nangma hong bel, nangma ang sungah khamuang taka Topa Pasian aw, a om theihna nunah nang Kha Siangtho in ompih ta in. Topa Pasian aw, hihte bek tham lo inah tuni inah ka pawlpi sung vuah ka makai khat uh ahi Pa Thang Kekte innkuan ka phawk uh hi Topa Pasian aw, amaute omna inn mahmah Topa Pasian aw, ki-lockdown inah koimah paikhia thei lo inah om uh hi. Himah leh Topa Pasian, natnate mi tung pan inah mu himah leh tuni ciang dong Topa Pasian aw, nangman amaute tung pan inah nong muhsak lo manah Topa na min kong phat hi. Muh theih loh vantung mite aw, note inah a muh theih, na muh, ka muh theih loh hi natna lungno rai virus te Topa Pasian aw, na musak a, Topa amau i inn a kong ngah Topa Pasian aw, lut vet lo inah na tanote, na vantung mite inah a sun a zan inah Topa nangman hong cinsak ta in. Hih natnate ven ciang inah Topa nangma tungah lungdam ko a, teci panna thupi tak Topa na ompihnate Topa Pasian aw, nangman hong pangsak ta in. O Topa Pasian aw, hihte bek tham lo inah tuni inah ka pawlpi mi uh ahi Nu Huai Cingte nuta ka phawk uh hi Topa, tano Joseph zong ka phawk uh hi Topa, nangman ompih in. Zato a om lai uh hi Topa, tuni inah gambel ka hih mah bang unah Topa Pasian aw, ka nat ka satna bek tham lo inah Topa sum le pai dingte zong Topa lungkham hi ung. Joseph tu laitak inah Topa Pasian aw, Topa a tawa nei inah om hi. Topa a sawt lo inah dam a, zingthai ciang inah Topa inn lam a nu ta unah zuan a, Topa Pasian, Jehovah Jireh na hihnate amau innkuan sungah Topa nangman hong kilangsak in. Cidam in ah Topa sum le paite zong Topa Pasian a vekpi in ah pia thei a lungdam takin ah inn lam a zot theihna un ah na Kha Siangtho in ompih ta in. Nangman thupha hong piaksak ta in, nangma khut sungah kong ap hi. Topa aw, tuni in ah na biakinn sungah om bangzah takin a nuam hiam ci a, aw, kawlgitno nangawn in ah Topa, na biakinn nuamsa in ah bukhual ta zen hi lo maw Topa, tuni in ah na tanote a diakdiak in ah Malaysia ZAC pawlpi mite Topa, bus tawh kipi in ah Topa, ni guk sung pute khutnuai ah na sem in ah tawltaka ka om khit uh ciangin ah Topa, na ang sung zaw in ah biakinn ah na mi siangthote tawh nuamtakin ah nangma phat a, nangma thute lungngaihnate Topa Pasian, ka lunggulhnate uh, nop ka saknate uh tuni in ah Topa, Sabbath nga bang kipelh khin ta hi Topa. Ka Topa, tuni in ah ka it ka ngaih teng uh tawh Topa Pasian, ka omna uh hih biakinn ka muh ciang zong ka mitkha luai den a, Topa Pasian aw, cik ciangin ah hih hun hoih pha, hun phate Topa hong pia ding na hiam cihte thakin ah Topa, ka lungngai kik uh hi. Hih hun hoih hun phate Topa nangman hong tungsak in, na hoihna na itna thakin ah Topa hong musak kik in aw Topa. Topa Pasian, nangma na sep ding tam a, Topa Pasian, tuni in ah ka sep nop uh zong tam hi Topa. Aw, hun hoih hun pha, hun kilawmte nangman hong pia lai ta in. Nangma thu hi ta hen Topa, nangma minthanna in ah Topa Pasian nangman hong zang ta in. Himah leh Topa, tuni in ah leitung nangma bawl hi a, kum 6000 val a upa khin leitung in ah Topa, nangma hun, nangma sehsa bangin ah Topa Pasian a paito, a paito hi a Topa, kote a tawp hun tung ta. Ka dinmunte uh Topa Pasian aw, mimal khat ciat in ah kithei a Topa, nangma maipha zong a Topa Pasian aw, ka innkuan, a innkuan in ah Topa Pasian, na maipha zong a Topa Pasian, nangma kiangah a thak a ki-ap a, nong ompih nang nangma khut sungah kong ap hi. Aw, a nih veina nong pai ciangin ah Topa, ka pawlpi mite khat ciat Topa Pasian aw, a bo a bang om het lo in ah nangma maipha mu a, lungdam taka om thei dingin ah Topa, tu laitak a ka tuah khempeuh, ka lungkhamna khempeuhte uh Topa Pasian aw, tuisuan nangma maipha sungah Topa, lungmuang khamuang taka Topa Pasian aw, na kepna sungah ka om theihna un ah nangman thupha hong pia ta in. Nangman hong kem in, nangman hong makaih in, nangma khut sungah kong ap hi. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, tuni na Sabbath hunte zong siangtho taka Topa Pasian nangman ka hun neih laite uh nong zatpih nang, nangmah tawh kipawl a Topa Pasian, hih lockdown sung mahmah in ah Topa Pasian, na tanote khat ciat in ah nangma lamah zungthuk kha a, kalthak suan a Topa Pasian aw, ka om theihna un ah thupha nong piak nang, bek tham lo in ah Topa Pasian aw, na ta, na mi siangthote nang hong ompih ka hih manin ah lungkia kei in, na Pasian ka hih manin ah lungkia kei in. Nang hong honkhia in ah ka ziatlam khut tawh nang kong len ding hi ci-a na kammalte, na tano mimal khat ciat tungah Topa Pasian nangman nong ompih a, hih natna siate thuak kha lo in ah Topa Pasian ka nisim nuntakna vuah nangman nong ompih a, nong gualzawhpih den nang, hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.